Саланнӑн вӑхӑт та иртет. Сарӑ ҫулҫӑ ӳкрӗ, вӑл часах пӗтет. Пирӗн иртнӗ кун та тепӗр хут пулмасть, манӑҫми ачалӑх, шел те, таврӑнмасть. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ туссем, тӑвансем, аван-и, хаклӑ телекуравҫӑсем. Йышӑнсамӑр ӑш салам, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗнчен. Ку эрнери саламлӑ ҫырусем патне куҫса чунри чи ӑшӑ туйӑма парнелес килет. Анне ҫумра чухне кӑмӑл ҫӗкленет, пурнӑҫри пӗтӗм ыйту та ҫӑмӑллӑнах татӑлать. Вӑй-хал хушӑнать тата ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Анне вӑл пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, ҫемье никӗсӗ, хавхалану ҫӑлкуҫӗ. Анне пире ҫут тӗнче кӑтартса пурнӑҫ пилленӗ. Анне пулӑшӑвне, унӑн ача шалисен ӑшшине тата канӑҫсӑр ҫӳрен таппине эпир мӗн ачаран туйса ӳснӗ. Паянхи кун та туйсах тӑратпӑр. Ноябрӗн виҫҫӗмӗшӗнче пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр, Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗнчи Зоя Васильевна Семенова 80 ҫулхи сумлӑ юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. Мӗн ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ вӑл. Ҫамрӑкранпах ӑҫта кӑна ҫитме тивмен-ши унӑн? Мӗнех калӑн, вӑл вӑхӑтра пурнӑҫ ҫапларах пулнӑ. 1953 ҫулта Мускав облаҫне торф кӑларма кайнӑ. Ун хыҫҫӑн комсомол путевкипе целина уҫнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Йывӑр, ывӑнтӑм тесе нӑйкӑшса курман анне, чӑтӑмлӑ та ӗҫчен пулнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех алӑран ӗҫ кайман. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн та Знамя хуҫалӑх уй-хирӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ӗҫне кура хисеп тенешкел, хисеп хучӗсем, хаклӑ парнесем илме тивӗҫлӗ пулнӑ тӑрӑшуллӑ ҫыннӑмӑр. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. 1962 ҫулта хӑйӗн пурнӑҫ ҫулӗнче савнӑ та юратнӑ ҫыннипе Сильвестр Степановичпа тӗл пулса ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Юратупа килӗшӳре пурӑнса пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Икӗ хӗрӗпе виҫӗ ывӑлӗн ҫемйисене Зоя Васильевна яланах тулли кӑмӑлпа хапӑл туса кӗтсе илет. Сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрлет. Ҫулӗсене пӑхмасӑр вӑр-вар та маттур, ӗҫчен вӑл. Аттепе анне пире, ачисене, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ, юратса ҫитӗнтернӗ, ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Анчах та пирӗн туслӑ ҫемьене те инкек пырса ҫакланчӗ. 2006 ҫулта атте пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Анне килте пӗчченех тӑрса юлчӗ. Эпир, ачисемпе мӑнукӗсем, Шупашкар хулинче Волгоградра пурӑнсан та яла ҫитсе аннене пулӑшма васкатпӑр. Ӑна чунтан юратса хисеплетпӗр. Анне паян та пушӑ ларма пӗлмест, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытать, чӑх-чӗп, кӑвакал усрать. Малашне те ӗҫлемешкӗн сывлӑх пултӑр унӑн. Юратнӑ аннемӗр, ҫепӗҫ асанне, кукамай. 80 ҫулхи юбилейпа чунтан саламлатпӑр сана. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур япалана аннен чӗрин ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинчи ҫӑкӑра та, суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашниех хӑйӗн амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫав юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире телейлӗрех тӑвать. Ҫак паллӑ кун та чи ӑшӑ салам сӑмахӗсене йышӑнсам. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтер. Пире ҫуратса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫӑмсене тайса чунтан тав тӑватпӑр. Эпир санӑн умра ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Чунна ыраттарнӑ самантсем те пулнӑ пулӗ. Каҫарсам пире, аннеҫӗм. Эпир сана юрататпӑр, сума сӑватпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн ҫемьешӗн тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑм. Альбинӑн ывӑлӗ Андрей октябрӗн 31-мӗшӗнче ҫар хӗсметӗнчен таврӑнчӗ. Эпир ӑна пурте пӗрле савӑнса кӗтсе илтӗмӗр. Зоя Васильевна вара пуринчен ытла хӗпӗртерӗ. Ара, юбилей тӗлне мӑнукӗ ҫапларах парне кӳчӗ-ҫке. Ноябрӗн пӗрремӗшӗнче Екатерина мӑнукӗн 30 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ӑна та чунтан саламласа вӑрӑм ӗмӗр сунас килет. Шухӑшланӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пӗрле туслӑ ҫемьере савӑнса пурӑнасчӗ. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ чунсене ӑшӑттӑр. Ҫапларах саламлаҫҫӗ Зоя Васильевнӑна ачисем Валера, Альбина, Николай, Марина, Александр, кинӗсем Полина, Ирина, Надежда, кӗрӳшӗсем Владимир, Василий, ҫавӑн пекех тӑхӑр мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, тӑхлачӑшсем, кӳршӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха йӗрки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Вӑл тӗпренчӗкӗсене пурне те пӗр пекех юратать. Пурнӑҫра ырра усалтан уйӑрма, ҫынсене хисеплеме ӑс парать, тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхтарать, анне пулма вӗрентет. Вӑл пиртен кашниех чӑн-чӑн ҫын пуласса шанать. Эпир те ӑна питӗ пытӗ юрататпӑр. Ҫакнашкал сӑмахсемпе пуҫланӑ Таисия Александровна Александрова ячӗпе хатӗрленӗ ҫырӑва. Хӗвелрен те ӑшпиллӗ аннене, кукамая, аппана, тӑхлача, кӳршӗне Таисия Александровна Александровӑна 75 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Вӑл Красноармейски районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах тӗпленнӗ. Таисия Александровна мӗн ҫамрӑкран ҫӗвӗ цехне ӗҫлеме кӗнӗ те унта 25 ҫул вӑй хунӑ. Мӗн чул илемлӗ кӗпе-тумтир ҫӗлесе савӑнтарман-ши вӑл ял-йыша? Пултаруллӑ ҫӗвӗҫ патне юнашар ялсенчен те килсе ҫӳренӗ. Пирӗн анне халӗ те ахаль лармасть, кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрмашать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп, хурсем усрать. Хӑнасем килсен тутлӑ кукӑльпе, хуплупа хӑналать. Таисия Александровна хӑйӗн йӑмӑкӗпе Нинӑпа питӗ туслӑ пурӑнать. Эпир Нинӑпа унӑн ҫемйине пирӗн аннене пулӑшса пынӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Вӗсем иккӗшӗ те питӗ илемлӗ юрлаҫҫӗ, хӑйсен хитре сассипе тӑвансене савӑнтараҫҫӗ. Эпир, Таисия Александровнӑн ачисем, мӑнукӗсем, ҫывӑх ҫыннӑмӑра чунтан савӑнасшӑн. Хаклӑ аннеҫӗм, кукамай, эпир сана юрататпӑр, эсӗ пӗртен-пӗрре. Ҫӗр ҫинче телейлӗ пулмашкӑн санӑн пӗтӗмпех пур темелле. Ӑс, илем, ҫамрӑклӑх, хастарлӑх, ырӑ кӑмӑл. Ҫак йыша пӗр чарӑнмасӑр хушма пулать. Эпир сана пур ырӑ енсене упраса пурӑнма, вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, тулли телей сунатпӑр. Тавах сана ӑшӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама яланах хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ, эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Тур сана нумай ҫул пурӑнма пиллетӗр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Санӑн ыр тивлетӳпе тӗрӗс-тӗкел ӳсрӗмӗр, ҫунат сарса тӗрлӗ еннелле вӗҫрӗмӗр. Паян вара пурте пӗрле пуҫтарӑнса сана уявпа саламлатпӑр. Эс пире ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ. ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Турӑ пулӑшса пытӑр сана. Ҫавӑн пекех эпир Красноармейски районӗнчи Пӑрӑнтӑк ялӗнче пурӑнакан Людмила Витальевна Марковӑна та ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ӑна та ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Кӑмӑла палӑртса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Анне. Ҫак тӑватӑ саспаллинче ырӑ та лайӑх туйӑм пытанса тӑрать. Чӑваш ҫыравҫисемпе поэчӗсем те нумай сӑвӑ-юрӑ ҫырнӑ, композиторсем юрӑ кӗвӗленӗ аннесен ячӗпе. Ҫак ят чи ҫывӑх та чи чапли пулни каламасӑрах паллӑ. Кашни ҫын чӗринче ӗмӗр упранакан ҫын вӑл хаклӑ анне. Аван юратнӑ кӑларӑм. Паянхи кун пирӗн кил-йышра чаплӑ уяв. Юратнӑ та хаклӑ ытарайми Анисия Александровна Александрова сумлӑ та паллӑ кунне кӗтсе илет. Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Анисия Александровна Александрова 1948 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫак кунсенче вӑл 70 ҫул тултарчӗ. Анне хӑйӗн пурнӑҫӗнче 40 ҫул ытла пӗр профессире, Комсомолец хуҫалӑхра техник-осеменатор тата выльӑх тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Районти чи лайӑх осеменатор ят илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1976, 78, 81 ҫулсенче социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи медальсем илнӗ. Пӑлапуҫ Пашьел ял тӑрӑхӗнче икӗ сасӑпра ӑна депутат пулма шаннӑ. Пирӗн анне питӗ сӑпайлӑ, вашават, ӗҫчен, хастар, тӳрӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм. Выльӑх тухтӑрӗ пулнӑ май анне паянхи кун та ял-йышшӑн чӗлхесӗр янаварӗсене сиплеме ҫӳрет. Юрӑ-ташӑпа та туслӑ пирӗн анне. Аттепе Леонтий Иванович Александровпа иккӗшӗ мӗн ҫамрӑкран пуҫласа паянхи куна ҫитичченех ялти Пашьел фольклор ушкӑнне ҫӳреҫҫӗ. Юрласа чунӗсене уҫаҫҫӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, аттепеле аннеҫӗм, эпир сире ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, пире савӑнтарса пурӑнма нумай-нумай ҫул пилетпӗр. Пире аттепе аннен ырӑ сӑмахӗсем пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хистеҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем пуртан тӑван киле яланах чун туртать. Паянхи кун вӗсем виҫӗ ывӑлпа, пӗр хӗрпе, 12 мӑнукпа тата пӗр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ачисенче, мӑнукӗсенче шанчӑк кураҫҫӗ. Аннеҫӗм, эсӗ пурри телей. Сана нумай-нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Эсӗ пире ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ӳстернӗ, пултаруллӑрах, таса чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулччӑр тенӗ. Пурнӑҫ чӳречине тӑратнӑ. Хӑш чух итлемесӗр те кӳрентернӗ пуль сана эпир. Тен, тепӗр чухне анне пурӑнса пуҫтарнӑ ӑслӑхне, вӗрентӗвне шута илмен пулӗ. Вӑхӑт вара шӑвать. Халӗ хамӑр та атте-анне пулнӑ хыҫҫӑн тин ӑна тата та ытларах ӑнланатпӑр. Ҫавӑншӑн унран каҫару ыйтатпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Аннешӗн эпир яланах ача, пӗчӗк чухне те, ӳссе ҫитӗнсен те. Аттепе аннене савӑнтарса кӑна пурӑнасчӗ, кулянтарас марччӗ. Пире ача чухне панӑ чун ӑшшине вӗсене хирӗҫ тавӑрса парасчӗ. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, виҫӗ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, тӑванӗсем, кӳрши-аршисем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, Шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Вӑй парать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, Ҫӗнӗ хӗвел пек ӑшӑтатӑр, хӑвӑр хӗрӳллӗ пулнӑран, чӗре ӑшши парса тӑратӑр, инҫе пулсан та хӑвӑр манран. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмри тӑваттӑмӗш саламлӑ ҫыру патне куҫатпӑр. Мӗнле телей вӑл, пирӗн ҫывӑх ҫын юнашар пурри, пире ӑнланни, кирлӗ сӗнӳ-канашпа пурнӑҫа илем кӳни. Телей ҫинчен тӗрлӗрен калаҫҫӗ. Пӗрисем телее пуянлӑхра кураҫҫӗ, теприсем ҫемьере теҫҫӗ. Тем тесен те, ҫыннӑн мӗнпур телейӗ ҫирӗп сывлӑхра, ҫывӑх ҫынсем юнашар пулнинче. Эпир те хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен Михаил Алексеевич Алексеев пирӗнпе юнашар. Ҫак кунсенче вара вӑл хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Астакасси ялӗнче пурӑнакан хисеплӗ ҫыннӑмӑра Михаил Алексеевича ыр сунса ӑшӑ сӑмахсем парнелетпӗр. Эпир ӑна ҫирӗп сывлӑх сунса юбилейпа саламлатпӑр. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере сывлӑхран пахи те хакли те ҫук. Пурнӑҫра ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Телей кайӑкӗ те юнашар пултӑр, сан тавра ҫаврӑнса ҫӳрессе мӗнпур чӑрмавсенчен сыхлатӑр. Ҫывӑх ҫыннисемпе савӑнса мала шанчӑклӑн утма кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, кӑмӑлу иксӗлми пултӑр. Тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр сана хаклӑ ҫыннӑмӑр Михаил Алексеевич. Михаил Алексеевич Алексеев Калуга облаҫӗнче ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ, Тӑван ҫӗршыва тивӗҫлӗн хӳтӗленӗ. Унтанпа 50 ҫул та ҫитрӗ. Мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Анатолийпа Юрий мӑшӑрланса пилӗк мӑнук парнеленӗ. Михаил Алексеевич нумай ҫул Астакасси ялӗн культура ҫуртӗнче тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне пӗлсе, юратса, яланах тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Бригадир, склад заведующийӗ, ертӳҫӗ ӗҫӗсене те яланах ҫӳллӗ шайра туса пынӑ. Вӑл тӑрӑшнипех Астакасси, Кӗҫӗн Астакасси, Черныш ялне кӑвак ҫулӑм ҫитме пултарнӑ. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, ыр сунаҫҫӗ. Хисеплӗ Михаил Алексеевич, эпир пӗрмаях туякан вашаватлӑх, ӑшпиллӗх, ӗҫченлӗх нихӑҫан та ан сӳнтер. Эпир парнелекен юрӑ вара паянхи кун савӑнтартӑр сана. Йышӑнса илсен пиртен Людмила Геннадьевнӑпа Анатолий Александрович Тимофеевсенчен, Татьянӑпа Владимир Егоровсенчен, Юрий Павловичпа Галина Федоровна Ивановсенчен, Надежда Юрьевнӑпа Николай Михайловичран. Тархасшӑн юрӑ саламӗ пултӑр парне. Эй, хисеплӗ тус-тӑван, ман ҫуралнӑ кун паян, ан хӗрхенӗш сӑмахна. Пуҫлансассӑн ҫуркунне килнӗ эпӗ ҫӗр ҫине, астумастӑп хам ҫакна. Саламсем валли хутаҫ хатӗрлерӗм иртнӗ каҫ, тӑкӑнать вӑл тунӑран. Кӗреке хитре кампа, ытарми тус-тӑванпа, тав сире ыр кӑмӑлтан. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Даги-диги-диги-дам-дон-дон, даги-диги-диги-дам диги-дон, даги-диги-диги-дон-дон-дон-дон, дан-дан-дан диги-диги-дон, даги-диги-диги-дам-дон-дон, даги-диги-диги-дам диги-дон, даги-даг-дон, тага-тага-там, така-така-там, така-така-там, даги-диги-диги-дам-дон-дон, даги-диги-диги-дам диги-дон, даги-диги-диги-дон-дон-дон-дон, дан-дан-дан диги-диги-дон, даги-диги-диги-дам-дон-дон, даги-диги-диги-дам диги-дон, даги-даг-дон, така-така-там, така-така-там, така-така-там. Эй, иртен-ҫӳрен паян, ман пата кӗме ан ман, эп пурне те халь хавас. Шурӑ кӑпӑклӑ сӑра, ӗҫӗ пӗр санпа вара, савӑнас тӑк савӑнас. Кӗҫӗн уява пула, ҫывраймасть иккен хула, мӗн тӑвас тен шавлӑ пит. Юлташсем ҫак юррӑма, эп ыйтатӑп хаклама, ку вӑл ман пӗр ҫӗнӗ хит. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса. Ҫаврӑнса тӑрать урай. Дыги-дыги-дыги-дам-дом-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дыги-дом, дыги-дыги-дыги-дом-дом-дом-дом, дам-дам-дам, дыги-дыги-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дом-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дыги-дом, дыги-дык-дым, така-така-там, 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 дыги-дыги-дыги-дам-дом-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дыги-дом, дыги-дыги-дыги-дом-дом-дом-дом, дам-дам-дам, дыги-дыги-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дом-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дыги-дом, дыги-дык-дым, така-така-там, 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 дыги-дыги-дыги-дам-дом-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дыги-дом, дыги-дыги-дыги-дом-дом-дом-дом, дам-дам-дам, дыги-дыги-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дом-дом, дыги-дыги-дыги-дам-дыги-дом, дыги-дык-дым, така-така-там, така-така-там, така-така-там. Татса илме май пулнӑ пулсан ҫутӑ ҫӑлтӑр та парнеленӗ пулӑттӑмӑр ҫепӗҫ ҫынсене. Анчах та майӗ ҫук. Ӑшӑ сӑмах парнелесе чун-чӗре кӗввине ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫитерме пулатех. Апла туссем, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме пултарӑр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш наци библиотекин хушма ҫурчӗ. Ыйтусем пулсан 56 54 54 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама пултаратӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывӑ пулсамӑр!